Bel hir, chwilio am Jordan Davies, dros ben Lewis Dutton. Arbediad campus gan Lewis Dutton. Y bel hir gan Henry Jones. Digon amser gan Jordan Davies. Yn gwaith da gan Dutton yn y gol. Bel yn cael ei chwipio mewn tuag at Oscar Borg. Bel disgyn i Jones. Ac ar y post yn pella, mae Jordan Davies. Erbys methu a'i chlirio hi. A Jordan Davies y fan ar lle i roed yr ymwelwyr ar y blaen. Davies ar ôl beniad at Dean. Dean yn chwilio am JK. Jenkins efo fo. Ond mae wedi rhwydo a wedi unioni'r sgôr i Erbys. Y bel hir. Cael ei ennill gan Adam Davies. Yna flaen Lee Jenkins. A JK yn dod Erbys yn ôl i mewn i'r gêm yma. Harry John yn chwilio am rediad Davies. Davies heibio i Lewis Dutton yn y gol. Di sgorio Davies efo llai na 3 munud o'r hanner cyntaf wedi mynd. A mae di sgorio a mewn 3 munud o'r ail hanner hefyd. Erbys 1, Hwlffordd 2. Evans, dod ty fewn. Fel disgyn i Henry Jones. Jones yn chwilio am Oscar Borg. Sydd wedi parhau a'i rediad. Bel a draws ag at Leahy'n troi at Jack Wilson. Jack Wilson yn 18-2 i Hwlffordd. Leahy gosod i ar blat i Jack Wilson. O hwnna rhy hawdd i'r ymwelwyr. Humphreys at Jordan Davies. Cael ei warchod gan Palmer. Croesiad a draws ag at y post yn agosa. A mae Henry Jones yn o flaen Steve Thomason. Do'n am peryg i weld ddoeth y croesiad i mewn gan Jordan Davies. Ac Henry Jones oedd y gyntaf i ymatab.